ok penso stia registrando quindi dai dandos originals qui è morbiduro e oggi vi presentiamo 7 sclero come lo definisco io perché ogni mattino mi fa sclerare ma andiamo a fare l'arena allora sì vabbè dammi i soldi vediamo allora vediamo però forse devo mettere l'audio del gioco perché non si sentirà l'audio infatti al perfetto vai odio profondo vabbè ovviamente perché il mio non ha velocità pigro non ho mai capito perché cazzo Rudy inizia con lo scudo vabbè oh l'ha silenziato vai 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 perfetto eh cazzo che è la mamma eh non è se fai che la fattita quella fa avete rotto il cazzo questo che opera eh let's go fish che attacchi bravo sapete che è la prima volta che gioco con l'audio e pensa anche all'ultima vabbè ok l'ha silenziato però bravo vedo ok l'ha silenziato ah no no male lento odio Ti potevo dare un'altra voce alla scimmietta Tanto sento sto fischio Vabbè Ora in pratica ogni volta che arrivo a sto punto Che c'è un tizio che è immortale per tre turni Se non lo uccide Rudy Potevo permastunnare Perfetto E la prima Sì sì E la prima è andata Ovviamente Si deve bloccare perché Pare male Non si bloccasse Ok Perfetto E la prima è andata E con la seconda Odio quando non posso comandare io le azioni Non lo potevi shottare La cosa bella è che io ho Rudy Se non avessi Rudy Quello me li avrebbe shottati Però devo dire che me li ha stunnati tu Quasi tu Vabbè i peggimi è migliore Se può scudo Come dare una mossa gratis Praticamente Vai a lane Allora diciamo che è una cosa buona Poi mi ha fatto resuscita a quello Che rifulla tutto praticamente Ora si dovrebbe attivare Rudy Perché Rudy Si sa che Chris è il tuo pergiore nemico Quindi voglio dire Eliminiamolo No Andatevi silenzia Non silenzia Bravo Rudy Sicuramente paralizzerà Ma chi Non ha paralizzato Guarda di fatto Hai ineleni che fa cagare Vai Vai Perfetto Ora si deve eliminare Lubu Lubu adesso inizia Veramente da rompere Bravo Bravissimo Buffettone in faccia Vai Brava Bella Ok Te mosse inutili Che non gli fanno niente Niente Zero Guarda che mi muore Prima il mio che il suo Guarda Sta diventando Wukong Vai Rudy Dai No Rudy Rudy Ovviamente perché non sapesse Che è Rudy Rudy è quello con lo scudo bianco Ma penso si era capito E' l'unico con lo scudo Quello scudo bianco Vabbè E la seconda E' andata Oh Non mi posso lamentare Stamattina Certo ci ne sono ancora altre tre Però Sembrerebbe andare Vediamo L'audio l'audio L'ho messo abbastanza basso Devo dire Però Poi dopo Rivedrò Il video E vedrò se aumentarlo Oppure no Sempre se sta registrando Potrebbe anche Non sta registrando Comunque Non si riuscito a prenderla ancora Eh Può fare un'altra Può attaccare ancora Non lo so Oh lo silenzio Guarda quanto cazzo C'è tutto Rudy Quello Rudy Ha regalato un'azione Quindi sicuramente Oh non me l'ha presa E' la madonnina Però eh Vabbè che le suscitano Eh vabbè Vuoi fare qualcos'altro Cosa Questa La vedo persa Perché Sono troppo veloci Sono Sono troppo veloci E sciottano pure Il problema è che Eleni ci rinasce E la combo di Wukong Me l'ha già tolta Ma Madonna Tutti la stonna Vabbè E vabbè E vabbè Stupratemi Sì vabbè Sì vabbè Anzi capo Il Wukong giusto Ovviamente Sì Sembra giusto Sì dai Sì sì Non attaccare Manco più Sì Sì parangola Come cazzo L'hanno Sì sì Fai Fai A posto Contenti Un giorno Io ho tolto niente Niente io ho tolto Zero Un vita Ha fatto perfetto Allora Di norma Chi c'è Pio Vukong Eh Eh Però Dal danno che faccio C'ho speranza Tutto sta A Vukong Ok Ok Ha tolto la combo A Genova C'è una cosa buona La combo La combo Ora sta Che devono uccidere Ecco bravo Il Wukong Quello vero Perfetto Ritornerà a Chris Però Rudy Si sa Rudy lo sappiamo Tu odi a morte Chris Per una tua storia Personale Non so cosa T'abbia rubato Ok Quella mi ha scombinato La squadra Ma non è un problema Ha fatto diventare Rudy ancora più forte Che ricordo Quelli dietro Prendono il buff D'attacco Con davanti In buff Di difesa Ok Ovviamente È fissato Con due scudo Ok Però Rinascono Oh mamma Spero Non si sia letto Connessione Al wifi Però Vabbè Quella è me Bella lì Vabbè Stuprati Praticamente Stunna Stuprati Basta È finito Ciao Bello Pure là sotto Ormai Ciao Tu lo vedi Vedete È così Si sale E si riscende Prendo 36 Più Mi sono andato Prendo 36 Di solito Prendo 41 Ho quei 5 punti Di differenza Che mi fanno Fanno 6 Fanno Questa